Mamisa enem u bulasü, ulay maru cacisi, 高茂元, maru taparanay sa taku i iyarena, u mala silewengey sa. Kani matulusu u limangesana, pasiwing aki ari-ari, piracaucau kani i ta, kani ulay na. Ami sa mikuan kani taykaku ana pasiwinga. Kuraraw sipakipusua sipiracaucau a 高茂元 na kani pasiwing aki ari-ari. Au cauca ni Adingu malicece mapusi. Sisuslata angasi 2021, 2026. Kani i ulay cucu tasana tayale, sa 150 likisi sa, ulay 700 sa tayale pasiwinga. Isay sa maulay takua i iyare, 高茂元 na mamisa 6 vulase, u mala silewengey sa matulusu u lima pasiwinga ki ari-ari, angasana pasiwinga ki ari-ari sa Adingu ki ari-ari. Piracaucau uray taykaku ana pasiwinga ki ari-ari. Kani i taykaku ana pasiwinga ki ari-ari tayale na 200 takua tarari tayara. Angasi laysa ucani vulase 2 ari, 2000 takuayli masukua tayale, kani i sipakiapusu na, u masikua pasiwinga ki ari-ari tapiayli. Malilalewe cucu miararuma sa ikatumasana, puayli masukua miararuma ki ari-ari ulay na. 他曾經跟我講過，這些文物放在我們家裡頭，其實傳承下去，它的價值是有限的。因為第一，這是屬於烏來當地的文化。那他希望捐出來之後，藉由博物館的專業的收藏，還有專業的研究，能夠把這些文物它背後的，應該說更有價值的那個文物的生命，把它發揚出來。 第一眼我看到的時候，這些以前阿嬤織的東西這麼的細緻，這麼的漂亮哈，我真的心裡很感動，感動到我說好，我有一天我也要把它織成那個樣，織出來哈，把它也能夠傳給我們的孫子看。 Macua 高茂元 na ya cucu paksana, ucani ka u maru matumusua pasamia, kingkiu parana ulay, sicaliwa likisi sa matumusua 400 sa susate. Kani i sipakiapusua matulusu u limangasana pasiwinga ki ari-ari. Sa 2016 sipakipusua Adingu ulay na. Marayase kani i pasamia na, melengese a sitakuamia pasamia, kumita 400 sa ulay. 90 a taykaku ana pasiwinga ki ari-ari, laysa 3 na. Sipakipusua taykaku ana pasiwinga ki ari-ari, simualualualu pasiwinga tayale. Maci u masikua taykaku ana ya, tamucu pipasumiamia. 這批文物對我們泰博館在典藏跟文化研究上面有非常大的幫助。那這次其實還有200多張的影像作品，有非常豐富的史料是可以做一些探索和研究，讓我們自己的在地族人，甚至我們自己的原住民族，可以更了解泰雅族的文化和歷史。 新北市 ucani sana taparana taku i iyare, kani i taykaku ana pasiwinga ki ari-ari tayale na, cucu ari, u masikua sipakiapusua matulusu u limangasana pasiwinga, sitakulanglange kumita 10 sa likisi, sa sipatarucuwungu miararuma pasiwinga wungka, makiayli 50, 900 nga ulay na. Wintia masa tususu.